Nyob zoo txhua leej txhua tus. Ua ntej peb yuav mus peb YouTube tau nyiaj no mas nws yuav muaj xws li peb yam peb tsum tau mus kawm paub ua ntej. Qhov no los mas ua hais tias กฎเกณฑ์ของ YouTube no na. Ua ntej thaum peb mus phaj peb yam no tas lawm no mas YouTube lawv mam li xa email tuaj rau peb. Ces lam caj lawv xa email tuaj rau peb tas lawm no ces peb mam li mus สมัครบัญชี Google AdSense ntawd. Ces peb mam li mus tso peb tus npas ntsis rau ces txog sij hawm txog hli, txog hnub lawv kam ntaus xa nyiaj ces lawv mam li xa nyiaj tuaj nkag yus tus npas ntsis xwb. Peb yam yuav phaj กฎเกณฑ์ของ YouTube no mas nws tsuas muaj 1,000 ผู้ติดตามภายใน 1 xyoos, ob, ยอดเข้าชมวิดีโอ 4,000 ชั่วโมงภายใน 1 xyoos ntawd, peb, 10 ล้านวิวภายใน 1 xyoos ntawd, nws kom kho peb yam noภายใน 1 xyoos ntawd tias kom kho kom tag, kom ntov kom tag. Ces lam caj lub sij hawm 1 xyoos ua ntawd nws cov peb kab no nws ua ib kab ib ob kab peb kab, peb kab no nws khiav ua xim ntsuab tuaj mus nto plaws tag nrho no nws kho no. Ces lam caj ntawd ces YouTube lawv mam li los vib khob yus peb tshooj YouTube, ces vib khob hais tias peb puas ua ละเมิดลิขสิทธิ์ ntawm YouTube los peb ua puas raug Colombia YouTube. Peb ua raug lawm ces lawv mam li xa email tuaj mus rau peb, ces mam li vib khob peb tshooj lawm tag lauj, ces ua li nws mam zoo li thawj thawj xub pib ua tas kuv tham rau nej ntawd na. Kuj tsis nyuaj thiab, YouTube mas nws tsuas muaj peb yam lam lam, peb tsuas tau pab tij npam ua kom nto peb yam no xwb ces tom qab nws nto tas lawm ces YouTube no mas pib cov lab nam rau peb.